Сунтаарга 2022 дьиэ кэргэн сыла. Олоҥхо дойдутун дьоһун мааны ыала, кэрэ тыллаах эҕэрдэ эгэлгэтин, алгыс маанытын эһиэхэ аныыллар. Орто туруу бараан дойдуга киһи үрдүк саналар. Дьиэ кэргэн бэринии, оҕо улуу тэринии. Эн биһикки доҕоччу таптал уотун күөдьүтэн Харахпытынан хайхаһан, сүрэхпитинэн сөбүлэһэн ыал буолбуппут алтын үс сыла буолла. Аал уоту оттунан, алаһа дьиэни тэринэн. Сунтаар Олоҥхо дойдутун дьоһун-мааны ыала буолабыт. Олох төрдө. Дьиэ кэргэн. Уопсастыба сүрүн тутааҕа. Дьиэлээх уоттаах, ол аата харысхаллаах. Оҕолоох-уруулаах, ол аата инникилээх. Дойдубутугар бигэ-таҕа олохтоох дьиэ кэргэн үксээтин! Алаһа дьиэлэрин тула ымыы чыычаах ыллаатын! Баай-талым сандалы тула кырачааннар сүүрэкэлэстиннэр. Ийэ барахсан сүрэҕэ үөрэн алаадьылаан сырылаттын. Аҕа барахсан сатабыла саргыланнын, Байанайа аттыгар буоллун. Эбээ барахсан эйэргээн элэккэйдик мичээрдээтин. Эһээ барахсан ноо диэн. Торҕо тойугун тойуктаатын. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ таптал уйаланнын, баай-дуол тосхойдун. Айыыгыт аргыстастын, иэйэхсиккит эҥэрдэстин! Уһун үйэлэниҥ, Дойдугар доруобуйаланыҥ, сэниэ ыал буолуҥ! Ааспыты аһатан, тоҥмуту ириэрэр, амарах майгылаах, сайдам санаалаах буолуҥ! Оҕолоргут дьоллоро үксээтин, кыайыылара элбээтин! Сыспай сиэллэниҥ, хороҕор муостаныҥ, саха буолан килбэйиҥ! Сардаҥалаах сайдыыгыт самнан биэрбэт саргыланнын! Кэнэҕэски кэмнэргэ кэхтэн биэрбэт кэскиллэниҥ! Төрөөбүт дойдугут ытыктаа, харыстаа, таптаа! Удьуору ууһатар ытык ыйыыны ылынан толоруҥ! Үйэлэртэн үйэлэргэ саха омук саргытын салайсын! Дьиэ кэргэн сылынан истиҥ эҕэрдэ! Толору буолуҥ, дьоллоох буолуҥ!